Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкөлөөх Өлөксөй аатын билбэт киһи сахаҕа суох буолуохтаах. Ол гынан баран Алексей Елисеевич Кулаковскай кимий диэн ыйыттахха эппиэттиири ыарырҕатар дьон элбэхтэр. Оттон сорох оннооҕор үөрэхтээх дьоннорбут оттон Кулаковскай кэмэ ааспыта, кини айымньыларын суолтата сүппүтэ диэн этэллэрэ эмиэ баар. Ол кырдьык дуо? диэн Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкөлөөх Өлөксөй суруйааччы, чинчийээччи, чинчийээччи быһыытынан кини тыл тылы чинчийбитэ, литератураны, фольклоры, этнографияны, кинини өссө биолог, экономист диэн этэллэр. Алексей Елисеевич Кулаковскай биллэн турар туох ханнык иннинэ кини саха бөлүһүөгэ уонна сырдатааччыта буолар. Уопсайынан Өксөкүлээх Өлөксөй саха норуотун улуу уола, киэн туттуута диэн этэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй икки үйэ ырбыытыгар олорон ааспыта. Ол курдук кини уон тохсус үйэҕэ 1877 сыллаахха төрөөбүтэ уонна бу уон тохсус үйэҕэ кини оскуолаҕа үөрэнэн, реальный училищены бүтэрэн, оччотооҕуга сахаларга биир саамай чаҕылхай үөрэхтээх киһи баара-суоҕа 23 саастаах уолчаан оттон бэйэтин иннигэр туох да сүрдээх улахан үрдүк сыаллары туруорбута. Кини үлэлиэн, хамсыан баҕарар этэ. Оттон сүүрбэһис үйэҕэ кини бу биһиги олохпут саамай дьалхааннаах сылларыгар охсуһуу, революция, гражданскай сэрии сылларыгар олорон ааспыта 1926 сыллаахха өлбүтэ. Кини бара-суоҕа күн сиригэр 49 эрэ сыл олорбута. Ол гынан баран хаһан эрэ олох эдэркээн Август Муран эппитэ Өксөкүлээх Өлөксөй өлөн куоппута диэн. Ол курдук биллэн турар кини уһуннук олорбута буоллар араас репрессиялэргэ түбэһэн сор бөҕөтүн көрүө этэ. Ол да буоллар кини өлбүтүн да кэннэ кинини сүгүн сытыарбатахтара. Кини аатын элбэхтик ааттаан туран буржуазный националист суруйааччы да диэн буруйдуур этилэр. Кини айымньыларын омсолоох өрүттэрин көрдүүр этилэр. Кини уола Риас Кулаковскай эмиэ суруйааччы буолбута уонна кини аҕатын наһаа интириэһиргиир этэ бэйэтэ. Бу туох ааттаах киһи олорон ааспытай, тоҕо маннык элбэх айдааны кини тардарый, тоҕо биһиги олохпутугар билиҥҥээҥҥэ дылы орооһоллоруй диэн кини наһаа санааргыыра буолуо. Ол иһин аҕам олоҕо диэн сэһэни суруйбута. Ол да буоллар Риас Кулаковскай оттон 1900 тоҕуһун үс сыллаахха дылы бэйэтэ сэттэн тоҕус сааһыгар дылы олорбута. Уонна өлүөн иннинэ кини аҕатын туһунан өссө суруйуон баҕарар этэ. Тоҕо диэтэххэ кини аҕа уончалаах киһи көрдөҕүнэ биэһинчэлээх түөрт уонун ааспыт киһи оттон олох уолчаан буоллаҕа дии. Ону кини олох атын хараҕынан көрөн арааһа сыаналыан баҕарбыта буолуо. Аҕа быһыытынан буолбакка, төттөрүтүн уолун быһыытынан. Оттон бу уолчаан, эдэркээн киһи Өксөкөлөөх Өлөксөй саха норуотугар тугу оҥоруохтааҕын барытын оҥорон барбыта. Ол курдук кинини улуу Платон Алексеевич Ойуунускай айар тыл аҕата диэн ааттаабыта. Ол аата саха литературатын төрүттээбит биһиги улуу уонна бастакы суруйааччыбыт буолар. Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтэ оттон наһаа эмиэ интэриэһинэй, чинчийэн, ырытан киирэн бардахха, ол курдук кини айар үлэтин биһиги үс кэрдиис кэмҥэ арааран үөрэтэбит. Айар үлэтин саҕаланыыта эдэркээн Кулаковскай аан бастаан суруйбут айымньылара, онтон кини айар үлэтин чыпчаала 1909 уонна 1916 сылларга Өксөкүлээх Өлөксөй өрүс бэлэхтэрэ төрүү илигиттэн түҥнэри төлкөлөппүт ойуун түүлэ курдук саамай улахан айымньыларын уонна сүрүн айымньыларын суруйбута. Онтон олоҕун бүтэһигэр 23 уонна 25 сыллардаах айар үлэтин кини сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээбит айымньыта диэн ааттыыбыт. Оттон ити көстөрүн курдук 1916 сылтан 17 сылтан 22 сыллаахха дылы кини тугу да айбатах курдук көстөр. Ол гынан баран кини ыраах хотугу улуустарга сылдьан олорон эрэ наһаа үлэлиир, суруйар этэ диэн этэллэр. Дьэ ол онно бу дьалхааннаах кэмҥэ кини тугу суруйбута, айбыта буолуой диэн биһиги эмиэ наһаа саныыбыт. Баҕар хаһан эрэ ол эмиэ көстөн күөрэйэн кэлиэҕэ. Өксөкүлээх Өлөксөй оттон сүрүн темаларын анааран көрөр эбит буоллахха, Өксөкүлээх Өлөксөй саха литературатыгар киллэрбитэ барыта сонун, барыта саҥа этэ. Кини саха литературатын принциптэрин саҕалаабыта. Ол курдук реалистическайдык көрдөрүү, норуот дьылҕатыгар кыһаллыы. Уопсайынан кини устудьуоннуу сылдьан өссө «Достоинство поэзии Пушкина» диэн реферат суруйбута. Ол рефератыгар кини эппитэ, бу Пушкин поэзията тугунан маннык күүстээҕэ уонна тугунан абылыырый диэн. Ону кини эппитэ, Пушкин поэзията норуот айымньытыттан силистээх мутуктаах диэбитэ бастакытынан. Иккиһинэн Пушкин поэзията дьиҥ чахчы народнай тыыннаах диэбитэ. Үсүһүнэн Пушкин айымньылара туох да сүрдээх күүстээх реалистическай айымньылар буолаллар диэбитэ. Ити принциптэри Алексей Алексеевич Кулаковскай бэйэтин айар үлэтигэр салҕаабыта. Ол аата биһи кинини Пушкин үөрэнээччитэ диэн этиэхпитин сөп. Ол курдук Кулаковскай эмиэ Пушкин курдук норуот тылынан айымньыларын элбэҕи үөрэппитэ уонна бу айымньылары кини бэйэтин айар үлэтигэр эмиэ элбэхтик киллэрбитэ, элбэх алгыһы суруйбута. Кини аан бастакы суруйбут айымньытынан ааттыыллар Байанай алгыһа диэн айымньытын, ол иһин алгыһынан саҕаламмыт саха литературата диэн этэллэр. Ол курдук кини өссө Бүлүүлүү үҥкүү, чабырҕах эҥин курдук айымньылары суруйбута. Народнай диэн, оттон биллэн турар Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтин хара саҕаланыаҕыттан төрөөбүт норуотун дьылҕатыгар ыалдьыбыта. Ол курдук реальный училищены бүтэрбит 20 саастаах эдэркээн уолчаан кыһыйан-абаран туран маннык тыллары эппитэ. Биһиэхэ сахаларга үөрэхтээх ахсаанынааҕар соххор доҕолоҥ ахсаана быдан элбэх диэн. Ити этиитигэр кини ким буолуон баҕарара өтө көстөр. Ол курдук кини сырдатааччы суолун, норуотун уһугуннарааччы буолар суолун тутуспута 20 сааһыттан диэн этиэхпитин сөп. Ити кини народная, ол аата кини кыра норуотун кыһалҕатын проблемаларын айымньыларыгар барытын көрдөрбүтэ. Оттон реалистическай диэн биһиги литературабыт Кулаковскайтан хаҕалаан улахан күүстээх реалистическай айымньыларынан саҕаламмыта уонна ол принциптэри саха атын суруйааччылара бары салҕаан сайыннаран илдьэ бара турбуттара. Кулаковскай сүрүн темата биллэн турар кини бу саха уолун уонна кыыһын дьылҕатыгар ыалдьар этэ. Ол курдук оттон сахалар былыр-былыргыттан аҕыйах ахсааннаах буоламмыт кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын диэн бэйэ-бэйэбитин ыйыталаһа, сураһа сылдьабыт. Ол курдук Кулаковскай саха уолун уонна кыыһын туһунан туох да сүрдээх элбэх айымньылары суруйбута уонна оттон саамай сүрүн ыалдьар боппуруоһа биллэн турар төрөөбүт норуотун дьылҕата этэ. Алексей Алексеевич Кулаковский саха литературатыгар аан бастакыннан дьахтар тематын киллэрбитэ. Оччотооҕуга дьахтар темата диэн наһаа сытыы боппуруос этэ. Тоҕо диэтэххэ революция иннинэ саха дьахтара саамай атаҕастаммыт общество чилиэнэ этэ. То общество чилиэнэ да буолбатах этэ диэн этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ кини туох даҕаны куоластыыр даҕаны сир да ылар бырааба суох этэ. Кини атаҕастанар, баттанар этэ. Кинини мал-сал курдук атыылыыр, эргинэр этилэр. Ол иһин атаҕастаммыт, баттаммыт саха дьахтарын дьылҕатыгар бу эдэр үөрэхтээх, прогрессивнай өйдөөх-санаалаах демократ, гуманист киһи биллэн турар ыалдьыбыта өйдөнөр. Ол курдук кини саха дьахталларын мэтириэттэрэ диэн улахан поэматын суруйбута. Бу хайдахтаах курдук саха дьахталлара ыарахан балаһыанньаҕа олороллорун, хайдахтаах курдук кинилэр майгылара-сигилилэрэ алдьаммытын туһунан. Оттон кини 1900 1910 сыллаахха суруйбут «Тыа дьахтары» диэн поэматыгар бу саха кыыһа эрэйдээх төрүөҕүттэн туох да сүрдээх ыарахан дьылҕаланарын туһунан суруйар. Ол курдук кини иккитигэр дылы иигэр-сааҕар биккилиннэ, биһигэр сытта диэн этэр, киниэхэ ким да кыһаммат. Онтон дьэ туран биэһигэр алтатыгар сүүрэ сырыттаҕына аны балтыларгын, балыстаргын көр диэн сынньыллар идэлэннэ диэн этэр суруйааччы. Оттон 70 сааһыгар кини хорохойдонон аны ийэтигэр көмөлөһөөччү буолла, хотоҥҥо сылдьааччы буолла диэн этэр. Ол гынан баран дьэ бу кыыс эрэйдээх 15-16 сааһын туолуута кинини номнуо кимиэхэ кэргэн биэрэллэрин туһунан быһаарсаллар. Инньэ гынан кыыстан ыйыппакка даҕаны кинини кэргэн биэрэллэр. Кыыс эрэйдээх барбаппын да барабын да диир да кыаҕа суох кини атын ыалга кийиит буолан буолан киирэр. Ол гынан баран кини бу бэйэтэ туспа боруолаах ыал буолуон баҕалаах дьахтар биллэн турар дьоллоох олоҕо уһаабат. Ол курдук кини эриттэн кырбанар, кылгас дьылҕаланар. Онон саха дьахтарын дьылҕатын туһунан Кулаковскай итинник көрдөрөн, бу саха дьахтара хайдах дьоллоох буолуон баҕарарын туһунан кини санаатын эппитэ. Дьахтар даҕаны киһи буоллаҕа дии диэн. Ол курдук ото былыр киһи иһэр диэбитим, дьахтар иһэр эбит дуу диэн этэллэр эбит. Оттон ити саха дьахтарыгар анаабыт айымньылара элбэхтэр. Сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата, куорат кыргыттара эгин курдук айымньылары суруйбута. Биллэн турар, кини уол дьылҕатыгар наһаа ыалдьар. Бу саха уола диэн хайдах буолуохтааҕый диэн. Ол курдук кини төрүү илигиттэн түҥнэри төлкөлөппүт диэн поэмалаах. Бу поэматыгар дьахтардаах эр киһи уол оҕоҕо баҕаралларын туһунан дьэ бэйэлэрин баҕа санааларын этэллэр. Онуоха эр киһи туох да сүрдээх кыраһыабай уолга баҕарарын ийэтэ баҕарбат эбит, күүлэйи батыһыа, дьахтарлар элэктэригэр киириэ диэн этэр. Оччоҕуна ото күүстээх уол буоллун диэбитин, оо, күүстээх уол буоллаҕына сототунан оонньуо, батыа уоҕа манчаары курдук ороспуой буолуо диэн дьахтар сөбүлэспэт. Оччоҕуна чэ үрдүк үөрэхтээх буоллун диир. Ой, үрдүк да үөрэхтэммэтин, үрдүк маһы тыал эрдэ алдьатар диэн этэр. Ол курдук дьон тугар киириэҕэ ымсыы санаатыгар киириэҕэ быстах дьылҕаланыаҕа диэн этэр. Чоччоҕуна хаатар атыыһыт буоллун диэн этэр. Ону оо, кэлбит барбыт атыыһыт уол биһиэхэ наадата суох. Оччоҕуна кини төрөөбүт алааһыттан тэлэһийиэ тэлэһийэн хаалыа уонна биһи көмүс уҥуохпутун көтөҕүө суоҕа, ааппытын ааттатыа суоҕа диэн этэр. Һылайбыт эр киһи дьэ этэр оччоҕуна оттон эн бэйэҥ бил хайдах оҕоҕо баҕараргын диэн. Инньэ гынан хайдах оҕоҕо баҕарарын бу дьахтар аны талар буолар. Оттон дьахтар хайдах оҕо баҕарар эбитий? Кини этэр дьүһүннээх мөлтөҕө да буоллун диир, өйдөөх кэрэгэйэ, сымыыттааҕар бүтэй, балыктааҕар кэлэҕэй. Ол оннугар аттыбытыгар эрэ сылдьыа бэйэбит оҕоргуо этибит, оттон кини биһигини көрөн-харайан көмүс уҥуохпутун көтөҕүө, алааспытыгар олорон хаалыа этэ диэн этэр. Ону дьэ бу поэма бу уол тылларынан түмүктэнэр. Дьэ итинник түҥнэри төлкөлөтөммүн сири киртитэн, сири баһааҕырдан, салгыны киртитэн сырыттаҕым эбээт, доҕоттоор диэн этэр. Ол аата буоллаҕына дьэ бу айымньыга Өксөкүлээх Өлөксөй урукку бу патриархальнай сахалар өйдөрүн-санааларын күлүү гынар дьахтар обраһынан. Ол курдук сахалар уолаттарын ханна да ыыппакка алаастарыгар тутан олордохторуна кини өйдөөх, үөрэхтээх, сайдыылаах буолуо дуо диэн боппуруоһу туруорар. Биллэн турар Кулаковскай саха уола сайдыан, үөрэниэн баҕарар. Ол санаатын кини эппитэ «Оттоку олук алгыһа» диэн поэматыгар. Ол курдук этэр үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, ньууча ньургунун кытта доҕордос, эн аатын кэтит Сибииргэ тэнийдин, төрөөбүт норуоккар суон дорда халыҥ хахха буол диэн алгыыр. Оннук сытыы-хотуу үөрэхтээх уолаттардах салайыннахпытына эрэ сахалар сайдыахпыт этэ диэн биллэн турар Кулаковскай сүрүн санаата буолар. Дьэ ити курдук кини бу уол оҕо, кыыс оҕо саха норуотугар хайдах иитиллиэхтээҕин, хайдах дьылҕаланыахтааҕын туһунан бэйэтин санааларын эппитэ уонна биллэн турар саамай сүрүн ыалдьар боппуруоһа кини норуот кэскилэ этэ. Бу аҕыйах ахсааннаах саха норуота хайдах гынан тыыннаах хаалыай диэн боппуруоһу туруорбута. Ол боппуруоһугар кини эппиэттээбитэ Тонити аатырбыт айымньыларыгар «Өрүс бэлэхтэрэ» диэн холобур поэматыгар кини колониальнай политиканы критикэлээбитэ. Ол курдук Өлүөнэ өрүс барахсан туох баар мааны баай элбэх уутун, элбэх баай көмүс хатырыктааҕын, көмүс көмүһүн барытын илдьэн байҕал эбэҕэ кутар эбит. Уонна дьэ этэр мин эйиэхэ элбэҕи даҕаны хомуйан-хомуйан бу ыралаһан аҕаллым ээ диэбитигэр хата байҕал эмээхсин кыыһыран өлө сыһар. Итини эрэ аҕалан бараҥҥын өссө киэбирэ тураары гынныҥ дуо? Ханна баалларый эн уолаттарыҥ кыргыттарыҥ диир. Ону Өлүөнэ өрүс уолаттарын кыргыттарын көмүскүүр суох мин уолаттарбын кыргыттарбын биэрбэппин диир. Онуохаҕа Өлүөнэ өрүс Киниэхэ бэйэтин уолун тымныы оҕуһун ыытар уонна кырыыр 8-9 ый тухары халыҥ хаарынан-мууһунан сабыллан хаайтаран сыт диэн этэр. Ити барыта бу Саха сиригэр колониальнай политика тымныы тыынын көрдөрөр. Төһө эмит бу баайбытынан түһэнэн олороннор өссө уолаттарбытын, кыргыттарбытын кулут оҥостуохтарын баҕараллар диэн санааны этэр. Биллэн турар, Өксөкүлээх Өлөксөй саамай сүрүн айымньытынан буолбута кини 1910 сыллаахха суруйбут «Ойуун түүлэ» диэн поэмата. Бу «Ойуун түүлэ» диэн поэматыгар дьэ кини туох да сүрдээх элбэх проблемалары көрдөрөр. Ол курдук кини экология проблематын туруорар аан бастакыннан аан дойдуга кини бу проблеманы туруорбута оччотооҕуга бу проблема туһунан ким даҕаны саныы да илик этэ. Ону кини этэр бу аан дойдуга дьэ аар үрүҥ аар тойоммут туох да сүрдээх кыама суох элбэх ахсааннаах үөнү-көйүүрү кыылы-сүөлү айда да этэ. Ону икки атахтаах барахсан барытын хамса хомуйан кэбистэ дии диэн этэр. Уонна дьэ ол араас техниканнан дьөлө халлааны дьөлө сүүрдэ сири алдьатта диэн ити техническэй хайдыыны эмиэ өтө көрөр уонна биһиги бу экология проблемата планетаҕа туох да сүрдээх улаханнык туруоҕун өтө көрөн суруйбута. Биллэн турар кини демография боппуруоһун эмиэ аан бастакыннан көрбүтэ. Ол курдук кини этэр туох диэн бу киһи наһаа элбэн хаалла диэн этэр. Ол этиитин кини өссө күүскэ эппитэ бу хуругар письмо якутской интеллигенции диэн хуругар этэр. Ол курдук бу хуругар кини наһаа элбэх норуот үөскээтэ. Холобура, бу Кытай империята 405 миллионне ахсааннаах диэн этэр. Олор кинилэр хотору иһирдэригэр баппакка ас көрдөөннөр истиэнэлэрин, аатырбыт истиэнэлэрин тоҕо көтөн тахсан мээнэ сырсан хаалыахтара диэн оруобуна билиҥҥи хартыынаны ойуулуур курдук этэр. Оччотооҕуга кытайдар баара-суоҕа 305 мөлүйүөннээх эбиттэр. Ол аата буоллана, оттон оччотооҕуга да кинилэр элбэхтэрэ буолуо. Оччотооҕу да Кулаковскай өйдөөтөҕө дии бу кытайдар ахсааннарынан куруук улахан проблеманы үөскэтиэхтэрин. Отто билигин планета хас биирдии үһүс киһи Кытай диэн этэллэр 2 миллиард ахсааннаах. Ол курдук туох да сүрдээх ахсааннара Кулаковскай эппитин курдук үрдүү аҕай турар эбит. Оттон манна кини колониальная политика проблематын көрөр. Ол курдук улахан омуктар кыра омуктары оҕус гынан көлүнэ сылдьаллар. Онно сөп буолбакка өссө кырган кэбиһэллэр диэн этэр. Оттон бу суругар төһө норуот кыргыллыбытын туһунан суруйар. 26 норуот көрөн турдахпытына бу күн сириттэн сүтэн хаалла диэн этэр. Ол курдук биһиэхэ сахаларга эмиэ итинник боппуруос тирээн кэлэн турара буолуо диэн сэрэтэр. Ону дьэ бу колониальная. Колониальнай политика улахан норуоттар кыра норуоттара атаҕастыыллар, өссө онно сөп буолбаккалар, сир былдьаһаннар аны бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэллэр диэн этэр. Бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсии диэн улахан государство улахан государствоны кытта сэриилэстэҕинэ аан дойду сэриитэ буолар. Ол аан дойду сэриитэ буоларын бу Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ өтө көрөн суруйар. Туох да сүрдээх элбэх проблемалары суруйар манна. Сүүрбэттэн тахса проблема. Ону барытын ааҕа туруохха сөбүй. Ыгин араас партиянан хайдыһыылар баар буолуохтара диир. Ити үлүгэр балаһыанньаны тулуйбакка араас революциялар буолуохтара диэн этэр. Дьонно кини саамай сүрүн боппуруоһа диэн бу төрөөбүт норуотун дьылҕата. Дьэ маннык ыарахан балаһыанньаҕа аҕыйах ахсааннаах саха норуота хайдах буоллахпытына тыыннаах хаалыахпытый диэн боппуруоһу кини туруорар. Ити этэр бу сахалар балаһыанньалара наһаа ыарахан диэн этэр. Биһиги сирбитин иһит иитин курдук иилии сытар Эмиэрикэ дойдутугар эр сүрэхтээх, эрчимнээх, иҥиирдээх дьоннор тоҕо эрэ биһи диэки элиэтиир буоллулар диэн сэрэтэр. Ол курдук кырдьык американецтар бу хоту булчуттарга кэлэн туох баар түүлээхтэрин албыннаан илдьэ баралларын хомуйалларын туһунан этэр. Оттон ону нөҥүөлээн көрбүтүм муора арыылара кирчим олохтоох чоролуспут быһыылаах дьоҕурдаах идэлээх дьоппуон омук тоҕо эрэ тоноллоон туран дьокуут омук дии-дии тонолуппакка одуулуур эбит диэн аны сэрэтэр. Дьоппуоннар наһаа кыра иһирдээхтэрин, туохтара да тиийбэттэрин бэлиэтиир. Ол иһин кинилэр биһи сирбитигэр эмиэ ымсыыраллар диэн этэр. Биллэн турар, оччотооҕуга араас империалистическай дойдулар Англия, Франция, Япония бу биһиги көмүспүтүгэр ымсыыран манна сүрдээх элбэх тэрилтэлэри тэрийэр этилэр да. Ол иһин итини эмиэ кини сэрэтэр уонна эмиэ өтө көрөр. Ити американецтары эрчимнээх иҥиирдээх диэбитэ. Ол аата наһаа үлэһит норуот туох да сүрдээх сайдыылаах государствоны тутуон өтө көрбүтэ. Оттон дьоппуоннарга кини дьоҕурдаах идэлэр диэн дьоҕурдаах идэлээх диэн эмиэ өтө көрөр. Бу дьоҕурдарынан сүүрбэһис үйэҕэ дьоппуонецтар хайдахтаах курдук аатырыахтарын кини эмиэ билбит буолан тахсар. Онтон этэр кыталык кыылым кыһыннары кырбадаһынныр сирин диэки кыҥаан туран одууласпытым дьэ кымырдаҕас курдук үлэһит кыама суох элбэх ахсааннаах кыргыллыбыт баттахтаах кытаайыкы таҥастаах кытай омук тоҕо эрэ биһи диэки кынчыаттыыр буолбут эбит кытыын билэ ыччаттарыам диэн сэрэтэр Ол аата бу кытайдар наһаа элбэх ахсааннаах буоланнар сирдэригэр баппакка эмиэ биһиги киэҥ сирбитигэр ымсыырыахтара турдаҕа дии диэн этэр. Ото кытайдарга кини эмиэ бэлиэтии көрбүт эти кымырдаҕас курдук диэн. Ол аата кытайдар туох да сүрдээх үлэһит омуктар. Ото кинилэр биһиги көрө сылдьабыт. Оннооҕор хоту дойдуга кэлэннэр кыһыннары араас үүнээйилэри үүннэрэллэр дьэ. Ол үлэһит норуоттар буолалларын эмиэ Өксөкүлээх Өлөксөй бэлиэтии көрөн эппитэ. Ол гынан баран кини этэр маннык, бу биһигини эргийэ сытар норуоттартан мин билиҥҥи кэмҥэ өссө куттаммаппын ээ диэн этэр. Куттаммаппын диэн этэр. Тоҕо эрэ мин хараҕым хатанна диир бу туох даҕаны бу планетаны бартын кини характеристикалар инниттэх Турция, Персия сирдэрин нөҥүөлээн мин хараҕым хатанна дьоллоох Дьобуруопа дойдутугар. Бу дьоллоох Дьобуруопа хаба ортотугар 30 сир инниттэн сэрии тэрилин бэлэмнэммит аан дойдуну аҥардастыы мин эрэ баһылыам диэн атыыр оҕустуу айаатаабыт дэбилгэннээх немец омук баар эбит диэн этэр. Немец омуктан Өксөкүлээх Өлөксөй куттаммыт. Ол аатыттан Өксөкүлээх Өлөксөй өтө көрөр бу сүүрбэһис үйэҕэ икки аан дойду сэриитин немец бу дойдута саҕалыаҕын өтө көрөн сэрэппитэ көстөр. Манна кини өссө элбэх дойдулары характеристикалыыр Англияны игин. Ол гынан баран этим дьэ ону туох туох тоҕо ол кини ити Дьобуруопаттан куттанна диэн этэр буоллахха кини маннык диэн быһаарар. Дьэ бу Дьобуруопа хотун бу туох да сүрдээх күүстээх сэриилэргэ киириэҕэ, киһи хаана өрүс уутун курдук устуоҕа диэн, куораттар бөҕө урусхалланыахтара, оччоҕуна сирдэрэ эстэн, аһыыр астара бүтэн, кинилэр бэйэлээхтэр биһиги диэки бэрэһэлиэннээн көһөн кэлиэхтэрэ диэн сэрэтэр. Ол курдук биһиги киэҥ дойдубут биллэн турар туох да сүрдээх ымсыылаах буолар эбит. Ону кини маннык диэн этэр. Дьэ, ол дьоннор сайдыылаах дьоннор биһиги кэллэхтэринэ, биһиги эрэйдээхтэри үрэх бастарыгар үтүрүйүөхтэрэ. Оччоҕо биһи баайбыт, дьэ бу сүөһүбүт, үрүҥ сүүрүк үлтүрүкпүт үлтүрүйүө, хара сүүрүкпүт хампарыйыа, оччоҕо биһиги дьэ куртах аччыга буоламмыт кэлээччилэргэ киирэн биэриэхпит, кулуттар буолуохпут. Бастыҥ уолаттарбытын нэктэл кулут оҥостуохтара, кыргыттарбытын эстэрээпэһит оҥоруохтара, отто оҕонньор эмээхсин оһох кэннин олохчута буолуохтара диэн этэр. Дьэ оннук эстиэхпит, сүтүөхпүт дуо, бачча бэйэлээх үчүгэй сүүрбэһис сайдыылаах үйэни өҥөйөн туран диэн кини ыйытар. Уонна этэр, дьэ биһиги саха норуота туох да сүрдээх былыргы норуот этибит. Төһө даҕаны үйэлэр тухары үтүрүллүбүппүт иһин бу баччаҕа тиийэн кэлбиппит. Ама билигин эстиэхпит дуо? Дьэ хаһан эрэ бу Сайсар күөл саҕатыгар саха диэн омук сах балаҕаннаах олорон эһэн эстибитэ диэн ама архыыбаҕа эрэ кыбытыллан хаалыахпыт дуо диэн этэр. Дьэ суох, төһөтүн да иһин биһиги тыыннаах буолар суолу көрдүөхтээхпит диэн. Ол иһин дьэ бу кэлэн иһээччилэр үрдүк үөрэхпит диэн ааттыыр албастарын буор куппутутугар буҕатытыаҕыҥ, салгын куппутугар киллэриэҕиҥ уонна ийэ куппутугар иҥэриэҕиҥ диэн этэр. Оччоҕуна муос-муоска, тиис-тиискэ, туйах-туйахха буоллаҕына өссө барсыһа түһүө этибит диэн этэр. Ол аата буоллаҕына биһиги эмиэ бу саха норуота үөрэхтээх, сайдыылаах буолан бу кэлээччилэри кытта тэҥ буоллахпытына кинилэри кытта өссө тэҥ тэҥник олоро сатыахпыт этэ диэн этэр. Уонна айымньытын алгыһынан бүтэрэр. Дьэ бу түөрэҕим түөрэ эрэ түһэр буолаайаҕын туско диэн тылларынан бу саха норуота дьэ дьоллоох буоларыгар Кулаковскай баҕатын этэр. Ото бу суругар эмиэ этэн турар туох диэн бу норуоттар бөҕө тэпсиллибиттэрэ, өлбүттэрэ, сүппүттэрэ диэн этэр. Уонна бу мин эрэ маннык тугунан проблеманан ыалдьабын быһыылаах диэн этэр. Вы, господа, может быть, подумаете, что я одержим какой-нибудь манией или мнительностью, высказывая мысль о возможности и даже неизбежности вымирания якутов диэн этэр. Но это улахан мин кыһалҕам диэн этэр. Ити кыһалҕаны бары өйдүөхтээхпит диэн дьону үөрэтэ сатыыр. Уонна то кини бэйэтэ маннык диэн хоругар эппит эбит. Передаться Америке, Японию, Китаю? Нет, эти номера не проходят. Те нас быстро задавят в борьбе за существование диэн этэр. Ол аата буоллаҕына эти биһигини төгүрүктээн биһиэхэм сырын олорор государстволары кытта бииргэ олордохпутуна биһи сайдыыта суох норуот түргэнник тэпсиллэн өссө түргэнник өлүөхпүт диэн. Ол аата биһиги бу нууча государствотыгар баарбыт нуучалары кытта олорорбут биһиги дьолбут диэн этэр. Тоҕо диэтэххэ, нуучалары кытта биһи итэҕэлбит да биир диэн этэр. И он милее, и родственнее нам диэн этэр. Он самое главное этэр, он такой же полуотсталый дикарь, как и мы диэн этэр. Ол аата ото бу хайдыыта суох норуот таһыгар оттон биһиги эмиэ хайдыыта суох дьоннор арыы өссө олорон барбахтаһа түһүөхпүтүн сөп этэ бу. Ол онтон атын сүүс сыл кэнниттэн дьэ туох буоларын мин билбэппин диэн этэр. Ол гынан баран бу суругар эппитэ баар эбит, сэриилэр өссө икки да үс үйэ халҕанан бара туруохтара диэн. Ол гынан баран бу киһи аймах хаһан дьэ өйдөнөрүй, хаһан дьэ бу планета бүтүннүү тыыннах хаалар. хаалар суолун тутуһар туһугар үлэлиир буоларый? Дьэ, ол боппуруос билигин өссө күүскэ турар быһыылаах. Онон Кулаковскай айар үлэтин суолтата ааспыта, кини урукку кэми көрдөрбүтэ диир сыыһа. Кини элбэҕи өтө көрбүтэ уонна элбэҕи өтө быһаарбыта диэн биһиги этиэхпитин сөп. Кини үлэтэ билигин даҕаны актуальнай. Алексей Севич Кулаковскай биһиги улуу учууталбыт буолар. Кини билигин даҕаны сырдатааччы буолан, бу хомойуох иһин биһиги ыччаттарбыт сахалыы аахпаттар, Кулаковскайы билбэттэр. Билигин даҕаны кинилэргэ кини сырдатааччы буолан, кинилэр өйдөрүн сытыылыан, харахтарын аһыан сөп. Биһиги улахан преподавательбит Василий Никитич Протодьяконов куруук этэр этэ. Иннибит диэки Кулаковскайга диэн. Ол курдук Кулаковскай хаһан даҕаны биһи кэннибитигэр хаалбатаҕа. Кини биһиги иннибитигэр сылдьар. Биһи киниэхэ дьолуһуохтаахпыт. Кини биһиги сирдьиппит буолар.